Koj muab lawv txiv koj phua tsi? Tsov tom, phua tiag tiag los. Ntsis nyob lawm tseem tsis muaj, sib ua mas tawv na. Tuag kawg mas pom nyob laj tej khoom noj xwm nqa tas thiab os. Ua lam, nyob laj hais mas hais tias koj no. Ntawd na, wb cia li noj lawm. Yog tias nyob laj hais wb mam hais. Koj sim noj saib saib, koj sim noj saib. Puas qab? Tom lwj ntsis ces mag ntes. Txiv no kuv noj thawj zaug no xwb na, qab plaws. Cov nplog hu cas ne yom? Tsis paub nplog hu cas. Dua qab tuag.